Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. De Ayuru saya loka video no. Lek faushi usisuma de in beeld. Na langa tengo no mitanga para disi. Dodo fafio. Fa piki so shwaki yo. Ide. Ja man. Ba desma wa odi. So. Min pasma odi mo bara herkondre wa odi. Alasma. Okay, grand tangi. Faf business jongen, faf business. Business, I go rustig. I go rustig. Ja. Oké. Me breedte te meer dati. Dat I go rustig. Die sabi toch? 10 koluan pakje, 100 koluan. Meer pakje. 10 koluan luswa. En hoe de even dan gaat dodo. En dodo de tapa business. Dus ungori kan je dan gaan dodo. Want dodo abet druk. Dodo dat we lusu a eerste vraag gi. Fa I go in a kondre a situatie. En we shitaki sani nego lek fa den ben beloof uno. Ja, sani nego lek fa den ben beloof uno, want die regering dis ben kong. Hoe zei je? Da, Je bayan? ja, regering ben kong. Na je bayan? Da regering dis ben kong, regering dis ben te juno taka a setwan, a be kanga wan dream team. Ja, dream team. Mano even vallen ga laatste interview van president. Dan a president leki leider van regering. Dat we hier van een sakaja ministerie voor grondtori taki tak de roofgrond erop. President, a dream team van me. A president ja kost nog goed op PPR, want dat kan bakken de magorak met dat probleem. Plus, ala de post, ano, a minister voor frontor, ala de post voor abo pa mo fight. Ama bijai. Ama bijai, ama setara kere na ngade mano, ama bijai tap de post. Dat te kira ma. Met dat kan bakken amano mandra kondra, mano mandra osoda na kondra modra. Kondra amodra. Des mau shite de man dis moto fado pai ala sanso diri. Des sa de motake. Want de was dona nga makti lek wet man. Ma follow ko pour de mars. Mo sorbe maka follow ko pour in mars. Data follow ko poto tra referere sa de motake. Want ala sano ko diri wisor tra referere ko des sa de motake. Ici pour PAP be me nga kondre me lei e ma be fura kondre. Eso de mota fura kondre, tim lu pa follow ke pina metakem baka. Na de mamek des ma pina, na de mek hier de orus ma fun, amoni segi des ma no sari. Ano sari. Amoni segi des ma de no ma libi pe na chat des ma libi. If na breni, of no vrouwe breni, of na chimeshe breni, na you sak ma was temi puro. So zeker mi de des ma purio. En te des ma purio. Isa kontaki baka tak ya inoshi pour PAP dan wa kondre pina mek bauta disi dati bauta bu 100 mal moro. En die regering bu 100 mal moro. 1000 mal ala de regering san de ooit bu moro nu. En de was no privé, maar misa sada takik ba. Tak ya des mamus gede te PAP na aba besta en de wa geen bullshit. Alla den pas na dem, alla den pas wa above na dem abden. Sa dem ataki dat tep, sa im look fa kondre goto. Dem may boycott des rete. Dem man is no ma seta kondre. Dem man no deta wale, dem ma horakta mi ma peke mi. Dem man no ma seta kondre. Abo me kwa fout fugoro kanga dem man. Ay, wan bom bigi fout abo me ki fugoro kanga nga feya fe. Maar Arkin, no fos de motion. En isa ate de motion ete. De regering is gewoon. Afvallen kost me masker. Ik kan dus zeggen wanneer. Ik kan pre Gado. Ik kan pre Jezus. Afvallen Janesri be unetek shit kusma was stem je masker. Dat is stem je masker. Dat jij gaat kuro fora kodre moni chagwe. Dat je gaat het harder voor die blakke man en allemaal maken in het land. De man is gewoon met 300 fans even te vullen.
Even volk stem de man is sporen. Atra regeren zou kunnen aan mogelijkheid. Abamo de 350 aan de 500 volk. De man is naar grappenmakers. Bullshit creators. De man draait onder. Ik moet je brief mee. Dat was je 5 jaar om met de man kon goed. Maar dat is ja volk. Vooral die blakke man. Maar oké, maar a president taki die akong. Amana ana story aan mij verteren. A stabiliseer. Ana story aan mij verteren. Ama mekening denk taka volk in lauw. Volk na verstaan. Koers stabiliseer mas man ma bij sana wenkri. A koers stabiliseer mek des ma ba wenkri kom China. Ama na rotzooi aan mij taki stomiteit. Ama sa bombo tak ano madra kondre. Maar money no een probleem, de maar bijai tapa godo pa kondre. Ala de regering baka makan de maar bijai tap de godo pa. Kondre mluku de me harde san fulanti kaden. Why can make the mistake that he? A volk mluku na lek van me tegen ala de no de so wire. De man dis mus gue, de mus mek presiki bombosma. Bombosma elibina kondre. Sma sa verstaan sa madra kondre. Sma nanga kri ano de ete, ano alas may furo. Maar des may pota kodre nog steeds going ano voor voorman. Criminelen. Dat je mij misbruiken a staatapparaat voor de criminelen dat voor de. Dus je bribin politiek ete? Politiek? Me bribin politiek tak bombos maar de, omdat des mij kiezen van rommel. De ne kiezen van bon, de kiezen geen rommel. De man is naar rommels. De man no maar zit seranang. De man afuru tap de skouru fucha. Na de man egi belang de man do. Inom tek man. Ino poto man brea konra masa belang tape. Ama fufuru. In lupa me ka de man na fufur man lupa fala ke pina. Tak de my colleague. Tak alasan bo. Takatro no. Say de yes doile. Say de takatro. Takatro. Bige gidem chimbere taskoro. Padem chok waskoro. Ana idem cho na igwa skoro araba skoro uniform. Des man de brief te metak desan. Na idem de cho gwa mang fu bai skoro uniform gwa skoro. Dene na kra memeti. Look so 100 SRD. Disa no sra na wa. Des uyere sang dodo egi a real story tapastrati. Sana real story, sana real story en udeja AT Media new tapastrati. Este interview nanga dodo en dodo ik charen konju real. Si vakantie. Vakantie. Hey. Is je de mij denkt dat jij de kinderen op vakantie job. De man next te maken nanga dat die. Zolang de man bankroet de lantibedrijf, mek allemaal gewoon de man boesem, dat de man de boom. Zo'n politicus poesenande. Maar politicus poesenande, nou een crimineel. Zo'n onebribi numero. Misi op een nieuw partij. Bless me man bar, alla de man say op de nieuw partij, de stupid black man. Say op de nieuw partij, de kerkie maar of dat soort man of sumana uno. Prevu op een moro nieuw partij, ons melter allemaal coin wang. En nou massa op een nieuw partij, inafko sukusteun na mi, want mo tegi smelter going den trawang. Lakamo no bung un kawang, uno op een moro partij, na moro onsen we creëer. Onsen, ulop creëer onsen blakasba. Ala blaka partij u kawang, dayoshi. Dayoshi. No mek den koritak bauta na crimineel. Allemaal latro miljonair dan gaan je bauta. Allemaal PAP, NPS'er. PAP misbruik NPS. Dan gaan je bauta. PNPS dit dit. PPAP dit. PAP kies je, lek bij misbruik abo. Oh misbruik abo toe. De man misbruik je. De man sa tak blakas ma don, de man misbruik je. In je refa don blaka mij tak in PAP. Do win baka. Tapadek, amatak ade zeker tak de win baka da des mij la win de. You da next di des ma. Is don na assemblée sa je do. Alla kroektuf de ma je keurbom. In het tik de manitis op de vingers. Ide mee omdat je verdient wat money. Zo'n blaka man de. Dan me im look say me doen. Maar takken baka de no lop te met takken. Blaka ma lop creëer onsen. Blaka ma op een keer ki voor foros ma. A blaka ma go in assemblée voor dem bayeng. Hoe zijn die nek de man ter assemblée? If you no look for alla di abab. Look mo takwasa no hat de man baka.
If you not look good for kissing a door, all of the album assembly let pay by. Blakama sell out. Messi open tak de man pot bombo man at them post, maar you know take the man next Blakama sell. If you not look wrong, the upper kissing a brother no ba money pay by all of the assembly let pay everything. Album. Whenever me. Uno sa sumana de man say. The man say buy alas mas so for a kondre. The man in oil. The man ya only money, the man for ala gold money. Me takem baka de man cost me baka, me na trobi. It ma cost me no de. The man fe tak den juke nyama go to money na de kolim nyama only money. The man vernietig heb tapse. Fura udu money. Voor agrent money, broko ala den dorpo, luko no na only money, they must struggle for. Sado kirde, sado fight de surface for only to money. Next run of boring nanga de man disi. Pan a generasi fu manga yo, no fen bon fa kondreja. Fu uno pchin, no fen bon fa kondreja. Fu uno gram chin, no fen gurun fa kondreja. On politicus. De man a bombo politicus, man is omdat de mij mek angry kirdes ma. Dat de mij nak des ma cut off dat des mij dans bakadema. Maar dat alla a kondre e broko kota grom door de magisi. Dus zij tegen me na bewust de mij hoort des ma pina. Bewust de mij hoort des ma voor de gek en bewust de mij pina des ma so voor a kondre money. De man in oil. Te de mag moto, wis de mag moto, de man sap tak de le kwa last just start. Want a kondre money sa de ma furu. A kondre money sa de ma furu. De mo de wa last di atra regeren so kom. O mes mane, first time a motion, o me mij kom bla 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 ta Facebook. Mana furu sma. Pesi de mij go ta Facebook, disi va de lobby sma de wan furu. Dat te taki de hat de man, de mij skris sangi, mine furu. No wan sma no man surfing at me. Amanja, in deur of surfing at me. O me mij kom bla bla ta Facebook, puswa sen sanji dem furu. Smam sen sanji de man so kan am de je pa follow. Ana follow de me je pina de man vrouw de man sorga ngas ma money. Le kwa kerki ma so black am libi. Isi ala dem black am assembly. E file logo fi pay by ala. Look at me le. Unde makkelijk te koop. Heb zuchtig black am greedy. Prefus toro ko pasani. West don konkrufeng of west don leef konen. Stop saying after kisses a coffee by after kisses a coffee by a popper. If you look at PS, all them say blah blah blah. Look up sang there. Akulo sakamo meta kulina mimoko. O sakamoni gi dem a dong. Dem a lesi, lakama lesi. Lakama na koiri tastra nga tatuage langa prei. Gwa kerke du viswasani. Dus zij want hij give me dem op een prijs. Suma. De assembleeleden voor. De man op de prijs. Je omdat is die de mij takin af de man bij de man. De man naar Messi, Romario. En iedereen dat grap. De mij takin voor bakken op hoop in de terres maar vinden ze maar bakken dat de mij pot disrupt te komen. Even. Ja, hoe jullie staat door de Chakonjuja zo, door de taki, de assembleeleden, allemaal op een prijs. Dus door de taki. Te Woyo yagi da woshi suma seri wan afem taki VAP nanga money me forta sa do taki here nanga money sa de meki de mo buy assembly leaders. There's no unayele mo taki de man o buy. Desma say go stem door de taki de mo buy the assembly leader. This no one. Now one new taki sa me here ja so. Want altijd me here taki politieke partij by sting. Dodo ano stendo by do certain strep di de kuli fura money. Dat de kulogi de Kreml, dat de kulip chegwa American askoro, Holland. Yup chino man by tablet, yup chino liti somebody to gas. Me pikung banana, idem cho na by skoro sangwa skoro. If une brief me, uloko. If une brief me, do teku ay do loko safe sa ina konde dat na uno way firen. Maar oké. In a term samsa wa wiki so.
Da usi wallo vrienden zijn if zijn na kondre ja zo. Den dede 5 enatori dat yo. Moro san of sa des me pina. De man sa sana pina ti pina desma. Des me pina angre kier des me kup check kier des refi ku fits. Me grap das monelo angre kier desma. Des me pina. Yes doi roof desma. Inegi desma. Nes tango sikisma monitor de me kuti. Tango handicap monitor de me kuti. Say den desma do. Tanga dat waki sref de base ne foro. Sa de doanga money pa kondre. Ikime. Dia ita kwantori darape. Dat waki be put de leso abi kita. No na wale si. Leso abi kita sa de me doanga money. De mo furing. So de man is wan kon good fu. De man kon good tak wis wan tra refere ko. Na de mo bepal. De man op bepal. Wis sot ogri de man danga follow. En a follow jad de tranga gelek na accident de fucking ede. Because them gi de sot man disi. De sot man sane betiken next gi you. Look om stegi matura, jere matura sting. Look if je Erasmus sting. Het is verschrikkelijk. Look om eens master. Ano meti stem gasma. Libis master gasma. En nou baby. Zomaar we bromo sting. Vooral den blakama zomaar we bromo sting. Ala blakama. Ala blaka partij sakawa ina kosuko je pami vast na NPS. Vast na NDP. Mek ala blaka partij kawa. De kula wan partij no mo. Takun dono kaugo stem ji de man. Wan partij no mo de man. Bi wap 100 partij. Wakaf sa ala de 100 partij go kiss of de man. Say deng de mo do angay. Bikini. Say deng de man. De man a bombo plan. Isit ba tu wakis ref de man o ma poro. Abotos ref de mano makring. Omelis do twagi bessa, takek mele. Pemi de na biti ya bepsa tule isi. Omelis efsa no. Wale isi. Ala de okupa de. Hey. Ala ukanga toti. Ja, krimtori dodo etak jaso. Na wan opmerking sang toevallig mi betak na ngawansma. En asma meka opmerking dat itaki fosi dat wagi bepsa tutro inwa wiki. En no we shitaki de libadoti en so frida wan de kon hala doti op. Maar den smane sribi wan den smane accident seref aftaki. If dat wagi e waka waleis no ina wiki kontek doti da a animer Santeka uroko disi fu hala doti op omeni money e kisi e fu autant kis asref money if autant kis asref money sang atiken a contract want ubeshi fosi if dot wagi ben broko dat toch ubeshi want trawaje kon de me kon pura doti. Maar nou, we zitten hier, dat we geen kon en dat gewoon wantro in een wiki dat kon teka doti. Dus nou des we accident seref aftaki, fa wakanga disi, fa wakanga president, fa wakanga minister voor OW, neka minister colleg uit taki, fa oudwanga, zij dwanga money. Anga doti wano den dote tanse a strati te sa presi pebes fres no de preses tingi de preses tingi and that now a big problem sang a dotwagi a minister voor OW moest colleg uit taxana probleem if nou een trouble de tak no ding e haal doti op wan trong in a wiki wan yere gra fu a minister fa ay wakanga to dati wanti de man sam mus do awroko ne do awroko na fasi en dan a volk stel vragen Saibsa nanga money. Saibsa nanga money. Dus vakantie.
En men kushi wa beeld voor de sma ik koiri na foto of de waka doe de inkopen en dodo aben druk ja zo. Dodo aben druk ja zo. Ja, maar in elk geval ja, dat we godoro je acties refitaki sa ef sananga money want doti ne haal op. Dat na vraag sa je stel na president of a minister voor oei. Minister de vraag na de mandat. A volk is stel de sabik basa de mo donga money. Alas ma afverstaan. De mo tek ala de money dat hij naf de man. Pute atra regering ko de man de wa last de man. Para la minister oei. Amay tak tum si bigi a volk to tolereer de rotsen van malanga. President tolereren, vice-president tolereren, assembleeleden tolereren, shit van man. Look back onder het dotie. Wat is no men mo bikam uit voor dotie? Deze project maar leidt dotie balekkeert malani. Hey, a her project is meri. Zij die straf des maar zo. Dus de mas tempo tu, dat ete je shit aki straf des maar. Mensen. Usa go trap ina pupo di stap go stem ki deman baka. Usa mek deman kisu nga nyang baka fa lesi. Pa blaka ma lesi da nga nyas me kisu lek alata nga moisi. Tede ze sa pina fo ya langa da te angri chirum da de kisu de sa kisu nga nyang baka nga paket de go stem baka gi deman poti sref in wa pina. Da mes don gude srefi, da mes don nga takru fesi. Het taxo zo negatief van volk, terwijl na de mans don broka kondre jaren. Na volk heb niets mee naar achteruit kan pusrana. Na politicus dwing. En no a volk pot en bribi in you. A volk en lauw, dat pot en bribi in you. Misa go pot mi bribi in de sotus malek unu. Ik kan roesre politieke leiders, maar kondre de man gewoon een meter vooruit, zo achteruit. Dat is mijn takidee had. Die mensen moeten de bak in. Ze moest donji pipinas ma. Yang vrouw. Anosrana ma, wanosrana man. Uno mix ma frakondre kon de hele lakens ja uit jono. Uno srech moet bepaal. Zot richte un kondre wango. Uno mluku niet eens Holland. Holland nou kondre say furu. Ala wet ma kon na fur de ma fur kon godo. Afu fur de ma fur kon godo. Na ju de ma misbruik. Ima, de mama taxalo a mi mama tansor watru. Unom arkenit Holland. Holland heeft niets te maken met Suriname. Holland is even tasram dat de heren olie. Ze willen ons bestelen. Ze hebben het zoveel jaren gedaan. Nou dan misbruik wat las want ras. Kon de lek wat las. Voor benadien unom. De man only money, alla mama den oil. If you're the minister for business taki, na look man, ina shoulder meter of snel motor ta kondre. Afalak net, afalak de sikine edef tolerere lek minister for business. Minute, en mi sap mo kursman etole e yo chemba kastem di stak yo mars in uno mars ne constanta platis turu so marmoro. Door hun die staan niet meer com mars op de ene oppositie, maar door den blakke man. No een blakke man om stem jong. Boom boom sma den na kondre, boom boom hun die staan niet den na kondre voor de sma stem. En VAP zelf net tak next. Agelek VAP, amandisi, minus afzet dan op VAP. Agelek boom boom sma den VAP. Voor te kaman tap den vinger. Zo den don blakke man, meer den don blakke man. Den don blakke man. Zo don blakke man doen na assemblee. Meer want don rastaman wa abop fractie maar wat domang de man dong de man no sapsade do de egi portfolio de man domang die branga takrusan de man waskoro pero ma vende diploma nanga takrusan de man was watra waskoro fen gosdo na assemblee le popolo ke pina de man am next fu so rapolo so don black boys don dape na ma paki de man gosdo dape nanga sap nanga airco nanga coffee. The man next up young boy. The man next food store. A president no. Look at get to for the sweat pina. Look at what you say sir. The mess the primo boy ang rasta.
in assembly. Next inoman duga blaka volk, next inoman gino no wasma ina konde mai misbruik. Dadelijk voor je peo bij je. De hundi staan op bij je na een herrasta do kote puru. Je trompe ya peer. Do sorung. De mo soru ina konde ja. Unap next future give one black smart. Look at them black beauty. Black man, look at toti light toti. Es me wakata batra toti. Do tu agine pura kule drug this man. Ino matak next. Is dona assembly mana mooi spek en bonen. Spek en bonen. En mi beso rape mi bodo aroko bu moroi. Ina sima me blefi omdat mi stap tak yuna spek en bonen ama mooi wagi. Den kado saya kisi nanga neng ulop barneng blakama barneng. Ama bumayere itak moyer ma yap ke mur te brengen voor het volk. Volk heeft geen moer aan je. Geen moer. Volk na afna je. Afikoy meki mooi rasta ikos doy na assembly pre mooi boy. Iedereen is sopi. Iedereen is palm. Ikon la pusma. In look waar mij taki. Is so de die stanes donc dat den blaka mij fet in assembly. Merci toch. Ba mané adit NDP effet dans adit maar le blaka mal op de store. C'est ma parmeser. No, parmeser ne. No jero wa di stand of parmeser. Wa atrawane. Na school Boufa. So wis Boufa ta gewoon bon sani. Yo yera do rastaman a dummy. A do abopper. Umak tegen mi. Na abop je gising. Wis de mij toch gewoon bombo sana mok sa domo fofeng a sopi mo fote de mana next ina next brenga fola ah mooi de ma poti dape I mag tegen mi mana mooi de ma poti dape me fola ala de vergadering fong ala de vergadering amo look te wan blaka man taki fa kon ang geweldig golas dat nanga de sanda ti a blaka man chino man guaskoro suko bongi den dat him do no cause boy back factor nanga blaka man se suko bongi blaka man you no love bong afolo kostemi mars voor dat. Trouwens, jouw series ref daar lagi fe api. Je kulo bij you dan a herrasta fi. Me sap so mitung. De kulo waka abrau. Nango her money. Met taigon. Ses me pina amau takwan busan amau jompo taki. Me luka man. Lek amana motek wan gudo family Sarjo. Wala malay fireng. Tere mai potwa wa wek pressa volk amano wan net tramataki ama fenta kabo want je regeren was dit je is jouw regeren beter doet aba patat beter VP doen beter moro NDP mana no pusma ma meta katru un stop fight us re blakama en metegun bak ala blakama sa poanyo patay no kami mi no kona unu mi washi ala blakama kawa abop NDP ala mala coin wa that mi washi one black party no mamusde. Ja, dat na mening fu Dodo taki blakaman mus one party. Is wat de die staan de fura heder kondre kapat. Waar die staan is party. Look wat de man bro her SLM dan nikeri. Ah, nee SLM, SML. So na isi? As saka mangli. De man is na saka. Ama si tak alanti bedrijf. De man brok alanti bedrijf zo op de Alesi serie. Dan look op een kilo Alesi te doen. Ja. Zie? Stel mij dwango. Zo de man doen aan Aladdin bedrijf. De man is goed. Want kasbom na 500 golo. We krijgen olie op prijs. De man is goed. Want literally de 100 golo. Want beso de 30 golo. Abe chauffeur no apke so si awa. No de best do if mim awa be sa chawa de mo wani. Mi de secret tak no na chawa wan PSB musteki. Chawa. Maar de masre suke na de masre boycotta oro do kere mek dem base disco. Look sa de do anga de. Sa de mas don boycotta klara kere. De denk, de drink tak politica so yep den o filmete. Dus jere Dodo, dus Dodo ne tak so tegen VAP-1, want aan de VAP-1 die naar de regering, Abob die naar de regering toe, en dan Dodo taki, Abob
nanga fe ya pay ap wan probleem. Want en fen taki regering sa ben da fesi. Ben 100 mal bomoro de man. Voor dat mon only. A regering sa ben da fesi. Be crima kon, maar is maar do next. Kon er tot die. Dat permetan dat wa gine voor moro. A minister kan attack fes venta. Wap ti lolo san de mai do. De mai potwalet gi wan skoro de mai mek politik. Propaganda na nga de san. One arki de san is mai pina. Dis nu des mai de ki pa den chief do gwa skoro. Ino gi de man pakket. Ino gi des man next. Zolang ik gi des man sana rommels for falsani. Ino gi des man bombo sani. De man is net do bong. De man is no man set sranang. De man is meka her. Alla den chin san geboren tide o aben fout te den konbigi. Door de man disi. Alla den chin san geboren tide den chin san geboren tide. De a blas voor de mangba. Sado pina. Alla den pina sa den che pina den chinengre pina na de man disi. Zes do in assemblee pre mooi boy. Anga raste sekra. Next thing no man do go follow. Storo koi money. E pina next foot akis storo koi money dringi sopi. Want zo blakama de une do next. Blakama ne do makkelijk was dat gewoon tra blakama. Af mooi ons don dat. Omen blakama gewoon san ik ba. Omen blakama kerk de. Omen blakas masisi de kerk yepi. Omen blaka assemblee lid de. Omen blakama si de yep. De man no man do ne hex. De man asukude suku blakama lesi. Blakama se kruimel diepo, vooral de assemblee leden aan de kerk. Ze kruimel boven, ze lui. Ze kunnen niet werken. Dus steun naar partij. Wie zijn partij voor de smakira blakama de bakadema. De man gewoon kruimel ba. De man a brief in de streep. In het prano was no grog die wan voor de blakama na brief. Is dan bout op Holland. Holland to Jimmy. Tante na Holland to sen wan jockey game. De man a brief in de streep. Maar zij denk je met een blakke man kon dit zo. Omdat de man lessie. Kerkie met de man kon blakke man, kerkie met de man lessie. Kerkie met blakke man lessie. En plus blakke man begin passie. Wie zo blakke man zit daar heen pas. Ah no, je hebt one blakke man. Pesi de mij prende naar lezen. Next day ga je geen blakke man. Look at me lei. 55 jaar blakke man restaurant. Sade doe je een blakke man. Zij doen een blakke man stem die den kolie. Omdat hij nou doet niks die den. En de kolie schrijft nou doet niks die. De kolie zit op 45 jaar stem die een blakke man doet niks die. Misref net doet niks die. Krijg je dat is refi? Dat is mij zo de man. Krijg je dat is refi? Bijna de amisir. Is dat samen is er over? Awan des man moest bij pura doti. Na list de man puro. Amawan money fa doti fa furo. Aman man fur genoeg. De man voor man. Dus zij taki, dus amang ne pura doti. Omdat amawan des man moest pay, amawan money. Hij wil stelen. Money moest konden maar anu. De man constant dat make money. De man constant mooi. Lek pa dem blaka assemblee le des doy. Etak rosse in assemblee. Hem lo constant so blaka mai fet in assemblee. Hem lo te wan battle de na assemblee. PAP tegen NDP, maar hem lo so mai battle. Den don blaka man as VAP. Den Tommy. Den Koliboyes do rustig. En loop op een tiro. En loop op. Als je zelf zegt naar koning. Dus je hebt taki VAP gebruikt den blaka man. Ah, maar mes aan gebruik misbruik. Aan mij misbruik de man voor kies blaka man. Lek de wet man. De man zegt dat we nog volk zijn makkelijk voor misbruik. Je moet alle volk eten ook qua uno. Wo John voor Betty. De man kiezen. Hoe geef je? Hoe naar de bon service? La kama na le bon service ba. Ina driari asan samen meki mishi asan samen meki. Asan saye meki. Abla kama ne khoni. Isa abla kama ik nafse yana say. Amane khoni, amane lobby. Mama no sorry, I pray lobby, amashita eh. Sabita, mama no lobby, uno lobo serefi. La kamo takru. Ame sare trafo lo kostrafo. Mine blinde trafo la tu. De mai rokop de san, uno no wa roko. Once done that's me go no. Smei go no, once done tap lotok go. Hanga lotok go that's me go sani. Tante Holland mo selfie, money give besa.
face. Nanga tanto Monica Holati wan face. Charisma konyang. Blaka man is wanga libi. Amen, you want big face to the Tamara angre kire Mars. So on blaka man libi. You say yourself, the man a lobby. A man a lobby. A man serious fuge vrouw nyang. Dat nou blaka man. Him looks motak ina yaris motak moro vreed voor de man. De mosi sumanami. A blaka man was serious fuge vrouw nyang. Hij serious voor vrouw a bolibi. A kerkie mij serious bij brege vrouw. Blaka man no no probleem de. En de tramesi de mij misbruik voor maas. Dus dat is een soort boskopu abji den blaka man. Die den blaka man, boskopu slap abji. Untap ala de partij, de rotsoy partij. Umek wan blaka man partij, mek wan blaka man partij no mo de. Wan no mo. Uduk ala de trap partij op, uduk de op. De ne yepi unap yepi ki blakas ma. Utrayu ala malakbar. Uno wart fudrea kudru kawang. Uno wat voor de reactie. 100 blaka partij tegen wat hun die staan partij. Alle dem hun die blaka man stem ja hun die staan partij. Dat wat taki doek alle dem blaka partij op. Dan kon je wang. Of na NPS of na NDP of na Voorwankare of na soort shit wat toen niet genoeg is blaka man. Blaka man nooit no af, nooit akonder de mak kon je aan. Unie genoeg is wat takru manieri. En uno ma escape dat aan dat die. Ina ma escape de afaya ma otegi takya takru maniri blakaman. Dat mek de trafala ko pinay Mars. Blakaman takru maniri. Ina driasa me kasanja fufur sade fufur mi. Dat me vrede takawas wasani. A blakaman e khani. Iluk so bradi me tak pour dem. Omdat bisab mi nooit nog voor was. No was man no surfing am tapu. Me rokov misani. Plus me wan bar alas matu. Inaf se next game uit Holland. Nanga no was ma want winsi sen was aan game do furenji de vrouw. Is wat met tak so bigito. Unaf se next game uit Holland. Me pina mam no dede. Want winsi sen game smau furen. Mi takso, mi do takso. Tede troba fire da mo sorve sana fire. Mensen inaf lasite sen next uit Holland. Winsi sen was ma no jima furen. Mi takso, je hoeft niet zo te sturen. Give een portis man. Ina se if you den op fesi wan give een sa jimeng. Maar if you sap yo sen wan sa give nanga was maar stuur niets voor me. Give een portis man. No se net die molibi. Gado sorgumi. Because we se sen give nanga suma we sot set ano give me furing. Blakama op kleptoman in de fucking ano. Oké, Dodo. En loop op me geven, mensen me waarschuwen. Stuur niks, no mek no was maar concussie na Dodo ning. Niemand. Stuur niets op mijn naam. Niets. Ik bemoei niet erin. Stuur niets op mijn naam, ik ga die suma die wani. No say next stop no was mane en mine nom tenni. Mi tak so. Teme do mi san mi sap samedwe. Mi kas we se ne gi man was ma do fure. De no jime do fure. De no gena potis matching do fure. Maar asana. Dus de pot let you de no geni do ze gaan het stelen. De ernstig bezig. Ernstig met de bezig stuur net zo man. Tei dan president. If you ane betis of the was mama sani pinas malai da pejideng. Abu Dodo. We taxo. A righteous man taxo, a lion taxo. Gratangi Dodo. Gratangi. Ja, dat ben de Dodo. A este video tapu AT Media. Brand new media bedrijf in Suriname. Bye bye. Swai swai.